rau hauv no. Lub xyoo 2021, lub 3 hlis ntuj vas thib 25. Kuv lub npe yog Suav Tub Vaj na, nyob teb chaws Nplog lub zos Roob Qhov Dav. Kuv yuav hais ib zaj keeb kwm rau hauv no hais txog neeg toob nkeeg ho muaj hmoo no na. Ntawm no ces lub npe hu ua Pov. Tus no yog peb ib tug tub hauv peb tsev neeg, mas kuv yuav tsis hais ntxiv hais tsawg hais ntau, hais rawv nkaus li nws ua nws lub neej xwb na. Nim no kuv tij laug kwv tij yug tau thawj tug tub ces txawm tau ib tug tub, txawm muab hu ua Pov no. Ces loj los txawj mus teb tej, txawj zov qaib zov npua, mus teb txawj ua teb nyob nyob. Ces niag toob toob nkeeg lauj, coj mus teb los txog tom teb tsis ua teb, mus khawb kab ziam li ub li no xwb ces nyob tsev. Niaj hnub nyob tsev ces niaj hnub muab nws txiv cov niag lau qaib khi coj mus sib ncaws, tsis paub poj tsis paub laus li lauj. Poj los khi coj mus ncaws, laus los khi coj mus ncaws, coj mus tib pov rau tsis ncaws tib tub ko taw ua qaib ntshua cig cig taw tas puv cooj ces nyob nyob ces peb cov niag me nyuam yaus muaj ob peb tug thiab lauj. Tij laug yug tau ob tug, ib tug tub tus ntxhais, Xeeb thiab Lig thiab Zuag thiab. Kuv muaj ib tug kwv tij hu ua Lis thiab, peb tab tom yog me nyuam yaus zov npua xwb. Ces npaj no lauj, nws txawm hais li no, ib ntsis nej tuaj saib kuv ua neeb os, hais li no. Ua neeb dab tsi? Ua neeb nphau ntees, hais li no. Ces thaum me nyuam yaus tau me nyuam yaus ne, nws mas yog tus loj dua ces nws txawm hais li no, muab rab niag hlau, peb teb chaws mas rab niag hlau ua faus teb ntawd mas nws kam muab ob do ne. Ces muab rab hlau rau pem no, ib ntsis nej muab cov ciab mus no coj los hlawv os thaum kuv qhuas txhij, hais li no ces xyov nws txiv lawv mus muab nws nas mus qhov twg los ces thaum txhij neeb tsheb ces pheej muab los hlawv ces nws pom ne. Ces nws tias kom muab los hlawv, ib ntsis nws qhuas txhij mas hlawv, hais no. Dab neeg tuaj lawm. Me ntsis ces nws txawm hais li no, kuv yuav ua neeb yuam dab na, ib ntsis muab cov niag taws tod coj mus rau kom tau ib qho cub ncaig. Thaum kuv yuam dab no ces neb yeej meem txuas tau peb plaub rab tais ciaj thiab. Kuv yuam dab no ces nws ua, nej los tais cov no, kuv cuam riam ua ntej ces nej cuam hluav ncaig lawv qab, hais li no. Ces Pov ua neeb no, muab nws txiv lub niag tais phiab coj los ua nruas ntaus, muab ntaus nim no xim nti tas thiab lauj. Ces ib ntsis ces nws ua neeb dhia ces muab nas mus hlawv ces nkaus hlo nws txiv cov niag riam hauv tsev huv si coj los teeb tau qas txuas pem, luaj zus cuam rau nraum qhov rooj tag ces yim cuaj tus phw thaiv ces tsuag tsuag no ces tais hluav ncaig ces cuam liab vog rau nraud ces me ntsis Pov nqis neeb lawm, sawv daws tawm ua si nraum zoov. Lub caij no xya hli ne, ib vuag tshav ib vuag nag ces mus nyuaj nyuaj, me ntsis mos kaum tsev ncho lauj, ces ob co tsev kub hnyiab lauj. Tshuav kuv txiv thiab kuv ob niag tij laug nyob tawm tuaj, tsev kub hnyiab, tsev kub hnyiab, ua cas ua cas no tias Pov ua neeb yuam dab, peb cuam hluav ncaig. Kuv txiv mas cem tsis cem, cov me dev no nej yuav raws txob plaub ces rho pas muab peb laij peb khiav tas. Tua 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 yog ntuj nag thiab. Tuag ces cem cem ces txij hnub ntawd kuv txiv lawv tsis pub peb mus nrog Pov si lauj. Ces Pov txawm pheej nqa qaib nqa nqa ces pom hlo zuj zus lauj. Coj mus ua teb los txog tom teb mus khawb kab npis kab txiv zias xwb tsis ua li. Ces nws txiv tias, tsob tom nkim mob koj mus los nkim mob tsis ua teb tuag twj ywm hauv tsev, tej laus mas cem lus mas cem li no xwb ne. Ces txawm niaj hnub nqa qaib ces txawm muab tis npe hu ua niag Pov zaum qaib no lauj. Mus khi qaib ko taw ces zaum puag tom tej tshav qaib xwb, nram tej ces zaum ces khi qaib ko taw ces muab hu Pov zaum qaib no. Pes tsheej niag Pov zaum qaib lauj. Ces pog txiv muaj tus txiv nees dawb ces tso nyob hauv tsev muaj ntsis txawj khiav thiab. Ces pog txawj caij nees lawm, tsis tau dab tsi ua ces pog txawm xyaum muab niag txiv nees dawb los caij, caij ces txawj khiav me ntsis thiab ne. Ces ntawm peb zos mas muaj lub pas dej loj thiab, ho tom lawv cov Hmoob Tsab nyob mas lub tod loj dua. Ces peb nyob ib zog tim no, cov Hmoob Vaj nyob ib zog tid, Hmoob Tsab nyob li ntawd lawm tod ces kaj tias yuav luag muaj 30 nas this thiab no mas. Ces nws caij ces nws muab nplawm hlua ces nees ya tuam phov no rau tom lawv zos txog tod lem rau los ib hnub peb lwm plaub lwm rau lwm los tsis paub hais lauj. Ces kuv txiv ntsia ntsia ces nees yuag zuj zus ces kuv txiv tias, Yawg Xauv Vam, koj tsis cab koj niag txiv nees mus teb ua pov, muab caij caij ntsis tuag tsis tau zaub noj li. Kom pov mus txiav zaub no los mus ib tsam txiav tau ib nyuag kheev duab no los xwb. Nees noj tsis txaus ces pog txiv xav xav ces muab nees cab mus laj hlua tom teb ces tsis pub pov caij thiab no lawm. Ces nyob nyob ces npaj no ib xyoos ob xyoos pov hlob thiab lauj. Ces thaum ntawd Fab Kis tseem nyob na, ces kuv ob niam tij laug tias yuav mus ua luam ntaub luam xov, ua luam yaj yeeb toj siab no lawm mas. Ces ib daim nyiaj mas pauv tau 700 xwb, nyiaj Fab Kis, Fab Kis tuaj president rau Luam Phaj Npas. Ces nyob daim nyiaj pua ces ob niam txiv Fab Kis nyob sab tod ces Cob Npum Ub thiab lawv peb tug Nplog no, lub sij hawm ntawd peb twb paub tab lawm. Ces npaj no mus ua luam ces, mus ua luam ces kuv yuav kiag poj niam los lawm ces xyoo tom qab mus ua luam ces pog txawm tias, kuv ob tug txiv ntxawm los yog neb yuav mus ua luam no los kuv nrog neb mus thiab, lawv tseem tsis tau noj peb caug. Mas peb sab teb chaws av zov mas peb noj thawj lub na, qhoob siav ntxov, ho sab lawv teb chaws ces teb chaws pos pos huaj toj siab siab, muaj muaj txoob liab, me nuj ntsiag quaj zom ces qhoob siav lig lig ces lawv noj lub tom qab. Peb yuav mus ces pog tias pog mus thiab. Ces txawm nrog peb mus lauj, yaum cov nyuag tub kwv tub tij muaj tsib rau tus ces peb nrog nkawd mus, nkawd ua luam nkawd thauj nees ces peb nrog nkawd mus thiab tso, dhia peb caug tag nkawd mus ua luam ces peb rov qab hais li no lawm mas. Ces mus txog lawv qaib ces sawv daws rov qab ces pov tsis rov lawm, hluas nkauj coob coob ne. Ces nws teb chaws uas nyob teb chaws twg no mas hluas nkauj coob coob hluas nraug ces hluas nkauj coob coob ces pov txawm hais li no, kom peb los tso pov nyob, kuv ob niam tij laug ua luam tag tso mam nrog nkawd los no ces ob niam tij laug dua tom ub ces luag ua luam tas luag los ib sab ntuj los lawm tsev ces nws tsis paub li lauj. Ces nrog kuv yawm txiv lawv nyob. Thaum mus tsis txawj ua neeb lawm ces mus txog tid ho txawj no, hnov luag zej zog mob ua ua neeb ces nws hnov ces nws tias, yawm txiv, lawv ua neeb tod ua cas lawv muaj mob, lawv muaj ib tug tod mob heev tod peb hnub no. Nws txawm hais no, lawv tsis xav li cas no, thov kuv mam muab ib thaj saib saib mas. Ob, me tub koj txawj, txawj ho yawm txiv no. Ua yuav neeg dag ces ncig ncig ntuj ces hnub ces tsis ua neeb los lub siab yeej txawj ua neeb thiab ne. Mus peb teb chaws mus mas tsis ua neeb, txog tid ho txawj ua neeb. Yuav ua neeb cas suab nkig qav nkuv mas txawj tas tas mas dhia siab tas tas mas niag hluas muaj zog thiab ne. Dhia ua lawv tes plam qa plaws xwb mas zej zog mob qhov twg thov li mus ua. Nyob nyob ntau ib xyoos ob xyoos ces nws txawm khwv tswv yim, txhij qhua neeb ces txawm rho cov niag ntxhia thiab, leej twg ntxhia ces pov mus rho. Ces kuv yawm txiv tias, tub, koj txawj rho li koj es koj kawm pub thawj cov niag uas taw zuj zeb ntais uas nyuj ciab nyuj ncau los ua cas na? Ub, yawm txiv, tsis yog ho, peb mas ces neeb no mas peb txhij qhua neeb rho xwb os. Pub thawj los tsuas cov mas lawv tua neeg ne, cov no mas tsis txawj tua neeg. Ces kuv yawm txiv, niag ib txwm ua neeg npaj Fab Kis thiab ua thoj ua xeem thiab ne, ces xyov cas luag tswv yim tsis txaus los yog luag yeej yog hais tias yog lawm thiab no. Tua neeb los kuv txawj thiab, yog li ces koj qhia kuv. Ces pov qhia qhia txawj tau ib xyoos txawj txawj ces tau, tau zaj qhua neeb, zaj qhua ntawd. Ces nws, kuv yuav mus seb koj puas faib dab. Yawm txiv no, yuav faib los faib, kuv twb tau koj zaj qhua ntawd ces faib los faib, tsam nyob nyob koj ho lawm ces no mus deb deb lawm. Ces yawm txiv tias kom faib dab. Tsuav nws faib dab faib li cas ces faib tas ces txawm qhia yawm txiv li no, ua li no na yawm txiv na, koj mus puag nram tej chaw qis uas kwj ha kuj kuav tej zeb txog niag uas pem tej roob no tsis muaj li los mas toj siab no tsis muaj ces tej niag zeb txog niag uas luaj ntsiav kws tej ib qho ntsuab qho dawb qho liab qho daj, kheej kheej khaws los rau tsev ces koj mus leej twg ntxhia ces koj mus txhij qhua koj rho ces koj muab tso nab tso no ces koj npaj ib yav raj xyoob ntev moj noog no thiab ces kom hauj li ces ua tso nab tso no, koj mus txhij qhua tas ces koj muab tso hauv nplai ces koj tso raws lub raj xyoob ces koj tuav ruaj ruaj ces koj tias, kuv laus lawm nej cov hluas rho ces lawv los nqus tib pas ces poob nrov nplhawv ces poob nrov nreev hauv tais dej ces mob zoo mas yawm txiv. Kuv yawm txiv poob siab ntag, o, hais li xwb, hais li xwb. Yawm txiv tsis hais li cas, o, yawm txiv txawm tsis tshua nyiam yawg lauj. Lawv tsis tshua xyiv fab ces nyob tau ib plaub tsib lub hlis ces mus tom ntej lauj. Mus ib hnub rov tom ntej thiab lauj. Mus nyob ib xyoo tom mus tom ntej thiab, mus mus peb plaub hnub ces mus txog lub zos kawg ces mus rau tau peb pab kwv tij thaum ub mas yeej sib txoj sib law paub thiab ces o mus seem tau thiab ces o ho muaj muaj siab lauj. Mus nrog cov kwv tij nyob ces lawv luaj teb kuv mus nrog lawv luaj teb, lawv ua dab tsi mus nrog lawv ua dab tsi puas pheej txhij o kuj txawj ua neeb ncig zej ncig zos thiab lauj. Ces mus nyob nyob lawv lub zos lauj, txawm mus tham tau tus niag poj ntsuam. Yog ntawd mas hluas los pheej nrhiav poj ntsuam xwb. Ces mus tham ces o muaj ib yig txawm hais tias, tub, koj mus ib thaj neeb, kuv lub tsev ntshe muaj vib nim no, ua ib thaj neeb no thov koj mus ib thaj neeb loj, hais li no. Yog neeg loj no yog dab tsi, lawv kuj tsis qhia. Ces mus ces lawv muab niag maum npua laus kho lauj. Ces ua thaj neeb ntawd tas tau niag maum npua dub taub hau thiab ceg los, txawm tsis nqa los rau tim kwv tij uas nws mus nyob lawm, nqa ncaj nraim dua tom niag poj ntsuam tsev, coj mus tseev tod ua noj tod ces hmoov tsis muaj lauj, muab niag taub hau npua noj tsis tas ces o pib raws plab. Raws plab ces raws plab liab xwb xwb lawm. O yuav ib hnub ces pov tsis tau zus, ob hnub los pov tsis tau zus ces o ua ua ces o pov yuav tuag los siav yau yau ces, ces niag hluas nkauj poj ntsuam ntawd tias, tsam muaj ib hmo yuav tuag rau hauv kuv tsev no phiv dab kwv tij yuav cem rau no ces hais cov niag me nyuam ces muab tab pam liab nqa coj mus pua nyuag qhov chaw nram qab khav muab nruab pov nrau pw nrau. Tsaus ntuj lawv los nyob hauv tsev, mus xyuas seb tag kis puas tau tuag, mus xyuas tag kis nyob li qub, lwm hmo seb ua cas, lwm hmo nyob li qub. Ua cas ob peb hmo ua cas tau zus lawm, ua noj me ntsis mov lawm, o zoo lawm, o zoo los, zoo los tsev no ne. Ces o mam li noj zus qab zus ces zoo lauj. Ces nyob tau ib lub hlis ob lub hlis tom tsev ces niag teb chaws toj siab siab, niag nag khoom los sab nrad ne, niag nag khoom mas lub caij uas muab nplej uas nim no nplej txhawv no mas pos huab thoob plaws sawv ntxov na, niag ntuj huv si os niag nag khoom mas tib ha huab thoob plaws nram Vees Cas rau Mus Loob. Ho tej kwj ha mas huab pw hav tus tib yees, ho tej hauv roob mas tawm dub vog ces hnub tawm tuaj, ntuj tsaug tuaj, tshav ntuj ci sib iab ces Pov ntsia ntsia tim hauv roob ces Pov txawm xav tias ntuj ntuj, cas yuav muaj niam muaj txiv tuaj nyob ib rooj ntuj no, ntshe kuv tuag kuv niam kuv txiv yuav tsis paub lauj. Pov quaj no, kuv mus poob ces quaj lauj, quaj ib pluag tas ces txawm los nyob ib hnub zoo zuj zus, ib hnub zoo zuj zus ces Pov txawm hais rau Pov tus hluas nkauj tias, kuv tuaj nrog koj nyob nyob no, Txaus lawm ces kuv tsa kuv niam kuv txiv rau ib tag ntuj ces kuv yuav rov qab mus, koj nyob na, kuv mus, lwm xyoo kuv rov qab tuaj na. Ab, ua lam ua li koj tuaj nyob muaj muaj mob thiab koj rov qab mus, zoo koj mam tuaj. Hais li no ces txiv neej hluas nkauj txawm tua qaib ntim yawg su ces yawg txawm sawv kev los tsev. Ua ntej mas los ib tav su los nyob ob peb hnub, los ob tav su los nyob ob peb hnub, kov kov ces los ib hnub zuj zus. Los los 10 tawm hnub ces mam los txog tsev ne, deb ne, mus peb teb chaws rau lub teb chaws ntawd mus mas qhov kawg nkaus ces plaub hnub ne. Ces los txog tsev na ua cas cia li los dai thaj ces cas txawj neeb lawm las no lauj. Ces ua tias thaum twg koj tseem sib ua neeb lawm? Kuv mus kuv mob mob ces dab neeb los rho ces kuv ua neeb lawm no thiab lauj. Ces neeg ncig ntuj ne, ces ib lub zos ua lawm ib yam neeb ces nws muab tej neeb los no sib pov kaub cuag txawj txhij txhawj txhua thiab ua li no ces los nyob nyob ces peb tsis mus nyob zos tshiab lub qhov dab lawm, peb tseem nyob lub qub zog li ib xuab moos no nrog cov neej tsa Hmoob Tsab nyob ntawd ces nyob nyob ces kuv niag yawm yij niag tij laug tuag ces tshuav niag poj niam ua poj ntsuam. Ces muaj tus ntxhais tiav nkauj rog thiab ces nws txawm mus tham, mus tham niag ntxhais no, ces mas hluas tsis kam nrhiav poj ntsuam pog laus xwb. Ces niam pw tom rooj txag mas niag ntxhais pw tom, thov ob hmo hla niag pog no dua tod, hmo peb ces niag pog npaj pov hla kiag ces tib zawm dua tias, koj tsis paub ntawm no twb muaj thiab los zawm kiag ces yawg khaws dawb lauj. Ces txij ntawd ces yawg txawm pw ntawd xwb lauj. Ua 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 tes tsis los tsev lauj. Ab poob ntsej muag hwv no lauj. Khiav los nraum peb los raws nws txiv, yus hluas ces tham niag pog laus. Los nyob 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 ob hnub peb hnub ces ntuj rov mus loo rau. Ab txaj muag tsis txhob mus, rov los nyob nyob peb plaub hnub rov mus loo. Ab zaum no mas tsis mus tiag tiag lauj. Pov los nkaum tau ib as thiv ces niag pog nco lauj, npaj no pog tuaj lawm, tav su nti niag pog no loj ncauj nrov tsev. Es tsis pom Pov tuaj lawm, Pov pom nyob hauv tsev? Pov txiv tias nyob mas, tab sis tag kis no dua nraum teb lawm. Nraum twg? Nraum koj tuaj ntag mas. Nraum teb nyob twg? Ntawm kev tshuam mus txoj no tom lub me nyuam tsev tod ces dua nraud lawm. Ces tsis yog mus ua teb, niag toob kiag mus yos dib noj xwb ne. Ces lawv loo qab mus txog nraud, Pov tseem tso tso dab ntub tso tso txog ntua, tib tawm ncuav Pov, niag tsov tom siab phem, cas koj yuav tsis tuaj lawm no, koj yuav tsum tuag. Pov sawv tsees los zaum, tib ntiag Pov txoj siv ntawm no, Pov kiag tsis, nim no tsawb nthau taw ris tib ntiag Pov lub niag ris hle los Pov nws liab qab ploog, tso ya dua nram qab teb cov niag hav tsawb nrad, muaj lub qhov ntuj qhov saum no muaj ob peb tug ntoo lauj, dua nram hav nplooj ntse lauj. Npaj niag tsov tom ne, kuv txawm tsis tau ris hnav mus tsev cas ne. Nyob nyob nraum qaum tawm taub no tuaj xauj tias, koj yog koj lub ris hnav tuaj nram no. Npaj nkaum rau nrad lawm tsis mus ntshe tau ris hnav. Mus txog nrad ces ntshe nkawd mus txiav nplooj tsawb puas, mus kov ntev kov lus no zoo siab ces los, ris rau Pov hnav. Niag pog lawm, Pov los tsev thiab, Pov los tsev thiab. Xav xav ntso thiab los Pov mus thiab ces tsis pub Pov los lauj. Pov cia li nrog nyob ces Pov thiab niag pog ntawd niag tub loj ib yam, tus ntxhais ntau no, cia li mus nyob tsis paub txaj muag lauj. Nyob nyob ces kuv niag yawm yij ces yog kwv ne ntsia tsis tau ces txawm hais no. Ces pog txiv txawm yog peb cov tij laug kwv tij thiab ces txawm hu dab laug no thiab mas, tso xov rau tias, dab laug lauj, koj niag tub pheej tuaj zov kuv niag niam tij ntawd tsis paub muaj caij los tsev li ces tsis xav ntsia lawm ces seb yuav yuav no hais koj ua txiv ua zaug muab yuav thiaj li tsis txaj muag. Niag tij laug no txawm los hais niag niam tij tias, koj niam los nws tsov tom toob keeg tod mus thawj niag pog laus tod lawm ces tsis los ces Yuav ua siab muab yuav rau los ua cas? Pog niam txiv, yuav los yuav los mas, tsis yuav los nws yeej mus nyob tod ne. Thaum no cov poj ntsuam mas ob choj nyiaj na. Ces wb tsis muaj nyiaj yuav ua cas, ntshe yuav mus no hle koj lub niag xauv ntawm ko coj mus ntaus ib daig nyiaj rau xwb las. Ua los ua li, nkawd mam khwv them tshuav ib choj. Ces cab niag npua mus ua rau lawv noj kom ib tag ob tag no Hmoob hais. Ces kuv pog txiv txawm cab npua mus los mas, niag kwv tij ne, tsis thov nej mus hais li ne, tsis muaj mej koob dab tsi li ne, txiv luag dab tsi li ne. Ces npaj no ces thiaj li coj hle lub xauv thiab cab niag npua mus txog tod. Yawm yij, mus hais cov hluas tuaj thiab, peb muab niag npua no tua. Nim no pog ntawd los pheej tuaj zov koj niam tij thiab ces cia muab ua ib nyuag pluag loj los yog ua rau koj noj thiaj li tag. Tsuas zov niag npua kuv yawm yij los yog hom ua li hais coj ti ti thiab, ywm daws. Tej npua no yog npua ua tshoob, niag me tag npaum no, muaj plaub tau thiab, nws tseem cem li ntawd. Ces ua ciaj ne, tsis muaj nqa lub xauv tuaj ntaus, ywm daws. Pom xeeb yuav luag neeg tsa, them los them tsis tas, npua los npua me, tsis noj. Ywm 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 ywm, tij laug mloog tsis tau ces, yog koj ua kwv koj tsis noj no los ces cab niag npua rov mus tu kom txwm tau tso mam tuaj. Ces thaum ntawd ces lub niag txaij muab nplej thiab ne, rov los txog ces muab niag npua pub tsuag tsuag rau txog peb caug. Ua cas kom peb mus nrog tseev npua mus xyuas, txhom npua quav mus xyuas cas muab npua tua. Kuv tias, hlob, cas niag npua no es koj ho muab tua es twb coj mus ua pov tshoob ne. Ntshe txhob vam vam, tsov tom toob nkeeg ntawd twb tsis ua ib hnub teb, yawm yij ntawd los tsis sawm tawg thiab. Twb yog kuv txawj xav, tsab mus tsis muab kuv cem ua no, tua noj los yus tsiaj txhaum leej twg. Txij hnub no ntshe nws yuav pom kuv cab npua mus tua nws noj. Ua no ces muab npua tua noj kiag lauj. Nws tus tij laug tsis ntev rov qab nws yeej hnov hais tias cab npua no rov los lawm no ces nws tij laug mas ua thoj ua xeem ne, luag yog ib tug xeem lav ne, cov nais npab pab kis tau mas lawv xab loj tshaj cov nais npab no ces hais tias, kwv ntxawg, hnov tias lawv cab npua tuaj ib pluag rau koj noj no noj tas los tsis tau? Nws tau, cab nyuag npua me me luaj nas kos xwb, kuv tsis noj tseem cab rov lawm mus pub kom loj tso. Yog kwv ntxawg, khuv xim, koj tais zaub nchuav lawm lauj, mov nchuav tas, koj ces txij hnub no tas li plhws tes lawm. Yam nram nqaij npua tsis muaj qhov rog txhiab npaum twg tsuam tsis txia rau, loj yuav los noj los mas, tab koj khuv xim. Txhawj txhawj lwm hnub nws yeej tuaj ua. Kuv niag tij laug ces luag los ua noj ua haus ces muab niag xauv rau niag niam tij coj kiag ces luag ua luag teb tsis ntab ntws li lawm. Ces thaum mus hais tias nws yawm yij muab kuv niag tij laug ntawd cem pov khawv thiab ces yeej npaj tau ib lub siab tias hnub twg tso xov tuaj tso mam muab rov lus rov rau nws. Kuv yawm yij los yog neeg ze thiab, paub plaub mob thiab ces ua siab tsis noog tag nrho lub yeej ceeb ntawd, pov cia li nrog nyob li lawm. Nyob nyob ces pov ces kuj ua neeb ncig li ncig zog thiab. Ces hlub hlub lauj, neeg tub nkeeg muaj hmoo na, niag pog hlub hlub hu ua Npis Ntxawg xwb na lawm. Ces pov pw ua ntsaim ces niag pog hais tias, kuv tus me ntxawg tsis ua teb los mus zov es kuv ua, mus pua ib lub lav ua tsev nplooj tsawb los muaj ntxoov ntxoo es koj mus pw saib kuv xwb es tsuav kuv tau luag xwb. Coj mus ua teb mas tim tej ntug teb mas tej tsob ntoo uas tsaus tsaus mas tho dub dub pua chaw nqa me nyuam pas nyaj mus pua mas yog pw tid mas yog kauv hauv lam mas niag pog ua teb pua ua tas. Tsuav lawm muaj, teej tshuab kiag los lawm. Tsis ua ib hnub teb lawm. Tua ib tug qaib noj mas thawj pluag mas poj niam nrog noj li mas tseg kiag ib sab mas ib zaug txhiab kiag li ib nti ob nti. Pub mov rau noj no xwb no mas tsis pub noj ib pluag zaub li. Hlub tsis hlub mas, ko taw tsis ntxuav thiab mas ob ncho ces pw thiab xwb os. Ua nyob txom nyem tab sis noj zoo kawg lawm, sawv daws muaj txij muaj nkawm tau zoo noj tsis npaum yog nws pog nws hlub yawg ces ua li ntawd ces ua ces npaj no lauj. Los rau nais phoo ntawd ua rog ces nws yeej nyob nws li thiab, yeej niaj hnub nrog niag poj niam ua teb, tsis ua teb ua luag tas mus li kuv hais xwb. Ces teb chaws nchuav lauj, ces peb khiav ces nws khiav thiab lauj, tsis muaj ib lub nyiaj los luag khiav kuj khiav thiab tiag. Ces tuaj txog Thaib teb ces ib hnub lav ib yam nqaij, ib hnub lav ib yam mov ces nqaij los noj luam lawm, mov los noj luam lawm, ob niam txiv xwb ces tau zoo noj kawg lawm. Rab pas txhiab nqaij, tus me chaw laj ci nqaij mas dai rawv saum cuam nqeeb mas ci nqaij rau yawg noj xwb mas hlub hlub yawg. Mas yog kuv niam tij laug niag tub txawm mus hais no, nws niam tij ntawd khib tias sim mus tso ib zag rau saib no, tso ib zag ces yuav mus dag no mas kuv mus dag ib zaug rau saib nws yuav hais li cas no ces nws txawm mus lawm. Nws txawm mus tias hlob, es tag kis no peb mus lav txhuv tid es ob niag hluas nkauj poj ntsuam hluas tsawv nej niam tham ntsib ntxiaj ntsib ntsoov nej txham txog dab tsi ne no. Yog niag poj niam tab tom haus zaub lauj ua mov tso plhuav tsev no tib pluas los ntsiab kiag tias tau hauv siab, ne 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 ne, nws tsov tom siab phem no txia ntshav tas npaum no koj yuav tuag, kuv niam hlub tas npaum no hlub tshaj hlub qhi, mus nyuam nqa hlo. Yog mas hnyav xwb xwb teb tsis tsheej ib los li ces, niam tij, thov thov kuv tso dag xwb, yog tsis muaj dab tsi thov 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 thov. Tsov tom no tseem nrog zais thiab, twb hais tawm lo lus no ces ua tsis tsiv ces ua pov tauj ntxhov tas, ua teeb kub lub nrov nti no ces yawg tawm plaws los xyov ua ntev ua luv li. Kuv thiaj tias luag tej yeej khib khib ho tseem mus dag thiab yeej tsis muab pov tua. Thaum nws yuav thawj tus txiv Hmoob Tshab ua tawv rau nws muab nws ntaus no, nws niam hais tias koj xav hais tias kuv tua tsis tau neeg no, kuv ua pub koj saib. Nkaus hlo rab nws mus txog teb nws ko taw phua kiag ob sab ces niam txiv Hmoob Tshab ntshai kiag, nyoos los no, yeej tsis, koj mus dag li muab pov tua, koj tau ceg plaub. Ces txij no sawv daws ntshai ntshai, tsis hais li lawm lauj. Ces nyob nyob ces rov qab sib hlub lawm, nws cem li ntawd nws hlub. Ces peb tuaj ces nws tias tsis muaj ib tug me tub me nyuam ces mus los tsis ntxiv dab tsi ces cov txiv ntxawm thiab cov kwv nej mus lauj, nej mus tau zoo teb zoo chaw no los nej ho hlub peb thiab no ces peb tuaj lawm ces nyob nyob lauj, nyob nyob ces lawv tsis pub nyob. Yog tsis pub nyob ces rov qab mus qub teb qub chaw, cov mus pem Suav los mus, cov rov qab mus Nplog mus ces ob niag niam txiv ntawd ces rov mus rau qub teb qub chaw mus raws khoom nqa ces cia li mus rau pem Npum Kiab ces mus nyob pem ces rov mus ua noj pem ces peb tuaj tu qab teb chaws ua ua noj ces twb xa xa xov rau peb mus thiab. Taij taij ces peb twb xa me ntsis khoom ub khoom no mus rau thiab ces xyoo niag 2005 2006 ces ob niam txiv laus thiab ces lub neej mam tag rau qhov ntawd ces zaj no yog ib zaj keeb kwm, yog dab neeg hais tias neeg tub nkeeg ho tau zoo noj ho tau muaj hmoo ntawd na. Es sawv daws xav xyaum los xyaum saib puas muaj hmoo li nws os, los tso tseg rau qhov no na.